Раҫҫей Президенчӗн суйлавне хатӗрленес енӗпе регионсенче те чылай ӗҫ тумалла. Халӗ ҫӗршыври пур суйлав комиссийӗ те саккунпа ҫирӗплетнӗ ятарлӑ йӗркепе ӗҫлет. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшне влаҫ органӗсем, политика партийӗсем, общество юхӑмӗсем те хатӗрленеҫҫӗ. Республикӑри лару-тӑрӑва тӗплӗнрех пӗлес тесе эпир паян Чӑваш Ен тӗп суйлав комиссине ҫитсе килтӗмӗр. Ҫӗршыв Президенчӗн суйлав кунхине республикӑра 1162 суйлав участокӗ пулӗ. Унсӑр пуҫне тепӗр 15 участок больницӑсемпе следстви изоляторӗсенче ӗҫлӗ. Суйлав мӗнле иртнине онлайн мелӗпе те пӑхма пулать. Анчах та пысӑк участоксенче ҫеҫ. Сасӑлав кунхине пурӑнакан вырӑнта аякра пулсан нимӗнле йывӑрлӑх та сиксе тухмалла мар. Мӗншӗн тесен кашни суйлавҫӑн ҫӗршывӑн кирек хӑш регионӗнче те хӑй кӑмӑлне пӗлтерме ирӗк пур. 31 числаран районти избиратель комиссине кайса килсе заявлени ҫырма май пур. Хӑйсем кӑҫал суйлав кунӗнче пулас пирки унта пӗлтерсен вӗсене заявлени йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем вара суйлав кунне хӑйсем кӑҫал пулнӑ вырӑнӗнче суяма май килет вӗсен. Вӗсемсӗр пуҫне 25 февральтен суйлакансене суйлав участокне хӑйсем патӗнче суйлама заявлени ҫырма май килет. Если вӑл вӑхӑтра та кайса килеймесен, 5 кун маларах суйлав кунӗн умӗнче хӑйсен суйлав участокне пырса заявлени ҫырма лекет. Суйлавсене МФЦ центра кайса пама май пур. Вӗсем кашни районтах пур. Унсӑр пуҫне кам государственный услугӑра зарегистрироваться тӑнӑ, электронный письмопа зарегистрироваться тӑрса заявлени ҫырма пулать. Анчах та заявление пӗр хутчен ҫеҫ ҫырма май пур. Енчен те эсир суйлав умӗн хӑвӑр шухӑша улӑштартӑр пулсан, суйлава регистраципе хутшӑнма пултаратӑр. Тата тепӗр ҫӗнӗлӗх суйлав комиссийӗн протоколӗсене алӑран ҫырма юрамасть. Ӑна принтерпа ҫеҫ пичетлеҫҫӗ. Ку ӗнтӗ чи малтанах документсен копине тунӑ чухне йӑнӑшасран сыхланма пулӑшать. Кӑрлач уйӑхӗн 31-мӗшӗччен пур кандидатӑн та ҫӗршыври тӗп суйлав комиссине регистраци тумашкӑн документсем тӑратмалла. Нарӑс уйӑхӗн 10-мӗшӗнче суйлав бюллетенӗсене камӑн ячӗсем кӗресси паллӑ пулӗ.